Kalev Cramos 3,5 aastat võistelnud Armand Škeele viimaseks kohtumiseks Eesti meistrisärgis jäi eilne VTB ühisliiga mäng, kus Cramos suutis pakkuda suure üllatuse ja võita Kaasani Unixit. Škeele oli väljakul 18 minutit ja viskas 4 punkti. Täna võibastabiilselt mänginud Škeele sai pakkumise Türgi teises liigas 10. Kohal olevalt klubilt ning Kalev Cramo lättast kinni hoidma ei hakanud. Škeele asemele on Kalev juba mõnda aega uut tagamängijat otsinud, kuid konkreetseid nimesid täna veel ei avalikustatud. Škeele aitas Kalevil võita 3 korral Eesti meistritiitli ning jõudis miljonite huvilisteni eelmisel kevadel poolfinaalis sooritatud imeviskega.